Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita memulai untuk membaca kitab karangan daripada Datu Kalampayan, yakni tentang masalah ilmu fikih yang dinamakan kitabnya Sabilal Muhtadin, kita seberataan, kita baniat, mudah-mudahan dengan keberkahan kita belajar ini kitab, mudahan kita alim, mudahan kita paham dengan ilmu agama. Dan sebelum itu, sama-sama seberataan kita membaca istighfar, kita membaca syahadah. Mudah-mudahan dengan keberkahan istighfar, keberkahan syahadah, diampunkan segala dosa, dosa yang terdahulu, dosa yang terkemudian, orang tuha kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin muslimat. Jua mudah-mudahan dengan keberkahan kita hadir di dalam majelis yang apabila nanti Allah Ta'ala wafatkan kita, mudahan wafatnya kita seberataan husnul khatimah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sedikitlah ke atas dan demikian lagi itu nah pian. Halaman 40, sedikit kita di atas. Dan demikian lagi jika ada cuka itu bersamaan, sama takarannya dengan air buah anggur, itu pun jika mengkhabarkan dengan dia oleh dua orang yang adil atau satu orang yang adil yang mengetahui ia akan qadar, akan ukuran yang menegahakan ia akan jadi khamar dan tiadanya. Adapun apabila tiada diperoleh orang yang tahu, maksudnya nang adil tadi, atau yang paham tentang masalah khamar lawan cuka, nah itu, atau diperoleh ia tetapi syak, tetapi ragu, nah, maka diperedarkanlah hukum, ditetapkanlah hukum atas yang galib, atas yang kebiasaan ketika itu. Demikianlah tersebut di dalam kitab Nihayah. Itulah pian lah. Nggih. Sambung aja lagi lah, kita baca aja dulu. Dan jikalau dicampur air buah anggur yang kering dengan bau-bauan yang berbagai-bagai. Jadi dicampur buah anggur yang kering lawan bau-bauan. Yang bau-bauan tu macam-macam, ada bau masam, ada bau pahit, ada bau harum, ada bau haruk umpamanya nih, dicampur dengan anggur nang kering umpamanya kaya itu. Nah, terus maka dirandam di dalam air, kemudian maka disaring, maka disaring, dan jadilah baunya itu seperti bau khamar. Sebagai contoh ini, jadi buah anggur kering kita campur dengan minyak harum Hajar Aswad, nah contohnya kaya itu aja. Lalu kita rendam ke air, tak, kita rendam ke air. Nah, itu amunnya kita malamakan semalaman kah atau dua malam kah, itu baunya pas nang kaya khamar. Baunya lah, baunya nang kaya khamar. Airnya pang hadang dulu, belum tentu nang kaya khamar. Nah, itu maksudnya lah. Itu nang dimaksudakan sidin. Nah, terus, dan jadilah baunya itu seperti bau khamar. Nah, maka yaitu ditilik, dilihati, jika ada bau-bauannya itu terkurang daripada buah anggur. Maksudnya bau-bauan ini umpamanya takarannya 5 mili umpama. Nah, sekalinya buah anggur yang kering tadi 10 mili. Nah, itu maksudnya tuh. Lah, terkurang tuh itu maksudnya. Nah, jadi mutanajislah itu bau-bauan. Karena bahwasanya air buah anggur itu jadi khamar ia karena bau-bauan yang mencampuri dia. Nah, tiada menegah, tiada mencegahkan ia akan dia daripada menjadi khamar dengan sebab sedikitnya. Nah, jelas lah. Kalau sedikitnya kada mau jadi khamar, kada mau. Nah, apa yang sedikit tadi? Bau-bauan. Nah, maka apabila jadi cuka itu khamar, maka tiadalah suci ia itu cuka. Nah, itu. Ini kisah cuka lah. Nah, ini kita belajar ini malam tentang masalah fikih. Nah, tentang masalah cuka. Kan, sampai ada di ilmu fikih tentang masalah cuka. Nah, cuka ini sudah jadi. Nah, sebelumnya bahannya yaitu buah anggur. Nah, buah anggur nang dibuat ke dalam wadah, model bahasanya mungkin kendi kah. Nah, itu. Nah, kita andak di situ. Nah, kalau seandainya di situ kena kita masukkan kayak contoh kalau nang dahulu lah, nang kisah dahulu nih, kayak tercampur biji anggur kah, atau tercampur kayak gandum kah, atau tercampur kayak gula kah, nah itu kada apa-apa, itu kada mutanajis kalau seandainya inya jadi khamar, setelah jadi khamar jadi cuka, inya kada mutanajis karena itu barang nang sudah secara adat inya boleh masuk ke dalam situ. Nah, kalau barang selain daripada itu, contoh nang kaya roti kah atau nang kaya kopi kah, masuk ke dalam situ bercampur inya. Nah, jadi inya khamar. Setelah jadi khamar, jadi inya cuka. Nah, seandainya ada situ bekas kopi, kopi itu mutanajis. Kenapa? Karena pernah kopi itu jadi khamar di situ. Walau setelah jadi khamar, setelah itu jadi cuka. Nah, kaya itu. Tangalih kah mamaham? Kada jua pang lah, paham ai insyaallah. Nah, itu. Apa pentingnya gasan kita aja? Ada tuh kena pentingnya, belum lagi pian. Hadang dulu. Mana tadi? Nah, hilang lah. Mana pian? Hah? Karena sedikitnya lah. Nah, maka apabila jadi cuka khamar itu tiadalah suci ia. Dan jika ada bau-bauan itu terbanyak daripada buah anggur atau bersamaan keduanya, maka tiadalah mutanajis bau-bauannya itu. Nah, kalau bau-bauannya terbanyak, berarti inya kada mutanajis. Nah, inya mutanajis ini barang itu kena najis. Nah, itu pun mutanajis. Nah, tapi kalau najis, ain najis, berarti barangnya itu mulai asal sudah najis. Nah, kayak contoh kayak ini. Kita punya pakaian, pakaian kita nih, lalu ada tahi, kawan kah melempar tahi umpamanya nih, kena kita pakaian. Nah, jadi pakaian kita ini dinamakan mutanajis. Nah, si tahi tadi apa ngarannya? Ainun najis. Nah, kaitu nah pian lah cara pahamnya. Ya kalo. Nah, kalau mutanajis, bersihkan. Dengan apa dibersihakan? Dengan air mutlak. Itu kalau semalam, nah, air mutlak itu air yang suci lagi mensuciakan. Di mana mendapati air itu? Satu, di langit. Di langit ada tuh banyunya, ya banyu hujan tuh. Yang kedua di sungai. Yang ketiga di mana? Di laut. Yang keempat di mana? Mata air. Bukan air mata lah, mata air. Kalau di air mata aja ada lain. Air mata sedih ya kalo. Nah, lawan di tempat air yang airnya itu dua kulah, atau di tempat air yang kurang daripada dua kulah, yang dilihat di dalamnya itu kada ada yang menunjuki daripada bekas-bekas najis. Nah, itu. Jelas ya lah. Kayak contoh, ini nah, aqua nih, saini nah. Nih, saini ja. Kita lihat secara mata aja, kita lihat nah. Adalah najis? Kadada kalo. Nah, adalah model kayak bekas liur pian di dalam aqua sini? Kadada kalo. Nah, jangan lagi ada keraguan. Yakinakan ini air mutlak. Pakai gasan bawudu, pakai gasan babasuh bahera. Nah, itu maksudnya pian lah. Nah, itu makanya ujar guru, tapi di dalam kitab jua pang sidin maambil. Nah, di dalam kitab itu jangan sampai kita masalah wasail. Ini wasail berataan namanya nih. Jadi wasail itu jalan yang supaya kita gasan beribadat, di antaranya toharoh, di antaranya wudu. Jangan sampai ini wasail maulah kita tuh was-was. Nah, selama mata kita yang kita lihat itu kadada bekas daripada najis, pakai. Kaitu nah pian. Jelas aja lah. Jelas aja. Munnya tandon, tandon pama berapa? Berapa nang paling, nang di majelis itu berapa pian? 600 lah, 600. Nah, sekalinya kada penuh. Kada jua pang separo, kurang pada separo lah, seperempat aja. Seperempat. Tapi habis kita buka kerang, kerang nang saluran ke tandon itu kita buka, airnya ini putih aja, bagus aja, bagus aja, putih aja. Nah, langsung yakinakan ini air suci, nah kayak itu. Walau contohnya aja lah, contoh, walau di dalam tandon tuh ada tikus mati, umpamanya, tapi kita ini kada tahu, nah kayak itu. Entah itu tikus mati datang dari langit kah, inya kada babau nih, umpamanya. Nah, kayak itu. Nah, tapi kalaunya kita melihat, dibuangnya kada. Ih, jangan kada dibuang. Bintaran. Nah, inggih. Nah, itu. Kayak itu tapi. Jadi istilah-istilah kita baudu, tohoroh, segala sesuatu-sesuatu nang hukum kita handak mengerjakan ibadat ini, jangan sampai ada ragu. Syak tuh jangan sampai ada, was-was tuh jangan sampai ada. Makanya dalam kitab itu jar, syaiton itu kenapa jadi dinamakan syaiton? Karena dari kalimat syatona. Nah, syatona itu banyak ulama mengartiakan mewaswasi. Maka pulang ujarnya di dalam kitab Hasyiah Sawi itu, Yang mewaswasi ini bukan hanya syaitan aja, manusia gin bisa aja mewaswas. Makanya di dalam kitab situ jar, manusia berkelakuan nang kaya syaitan ja, nah itu hati-hati. Jadi syaitan tu dua lah. Ada syaitan kelihatan, ada nang kada kelihatan. Nah itu. Tapi kadada pang sini syaitan nang kelihatan, kadada. Di sana, di ujung sana. Sini kadada, aman-aman aja. Jadi amunnya orang tu senang mewaswasi, senang maulah orang kada rajin menuntut ilmu, nah itu hati-hati tu syaitan tu, hati-hati. Syaitan nang kelihatan. Dalam kitab Hasyiah Sawi kaya itu dikisahkan. Maka itulah pian sambungannya. Nah, hilang pulang nah. Fokusnya baanu nih, ada pulpen kah? Mana tadi, pian? Yang karang berapa? Tidak mutanajis kalau, nah, dan itu karena bahwasanya air buah anggurnya itu tiada ia jadi khamar sebab banyak bau-bauan yang mencampuri dia, dan tiadalah kebilangan, dan tiadalah kebilangan tu jumlah bagi bau khamar pada ketika itu, pada ketika itu. Nah, masalah ini diambil daripada kata mereka itu. Mereka itu ulama lah. Nah, jikalau dibubuhi, jikalau dimasukakan, apa nang dimasukakan? Cuka. Nah, jikalau dimasukkan cuka atas air buah anggur basah, nih nah, nih pama sudah air buah anggur basah, lalu kita masukkan cuka ke dalam sini. Nah, jelas ya lah. Nah, terus mana tadi? Ya kah? Nah, adalah cukanya itu terkurang timbangannya atau takarannya daripada air buah anggur. Nah, niscaya jadi mutanajislah cukanya itu dengan khamar yang jadi daripada air buah anggur itu karena sedikit cuka. Jelas ya lah. Ini sudah air buah anggur seliter. Lalu kita campur, tak, campur cuka setengah liter, kan gitu. Nah, jadi si cuka tadi masuk ke dalam khamar nang seliter, cuka tadi lawan cuka tadi najis. Nah, mutanajis, nah, kaya itulah, mutanajis. Nya khamar ni kenapa jadi najis? Nah, satu, karena inya memabuki. Nah, itu. Itu ilatnya jadi inya tu najis. Karena inya memabuki, haramnya tu lah. Mabuk urang dapatnya khamar. Nya mabuk ni akal tu hilang. Akal tu hilang. Hilang akal. Peribahasa kita tu, kita padahi kebaikan oke-oke, kita padahi kejahatan oke-oke. Nah, itu hilang akal tuh. Tapi oke-okenya inya kada anu jua, kada masuk jua. Itu hilang akal. Itu hilang akal. Yang mencampuri dia itu. Nah, tiada managahkan ia akan dia daripada jadi cuka khamar itu. Nah, tiadalah ia suci. Nah, bersalahan, berbeda pendapat jika ada cukanya itu terbanyak daripada air buah anggur atau sama takaran keduanya. Nah, maka tiadalah jadi mutanajis itu cuka. Karena bahwasanya air buah anggur itu pada zahirnya tiada ia jadi khamar. Pada zahirnya inya kada jadi khamar, air buah anggur tu, cuman karena dipermalamkan jadi khamar. Nah, permalamakan lagi, lawasakan lagi, dilamakan lagi, nah, lalu jadi cuka. Nah, kalau sudah jadi cuka, kada lagi haram, kada lagi najis. Nah, itu maksudnya lah. Makanya memproseskan kita meolah cuka ni kada mungkin kada melewati khamar. Jadinya musti khamar dulu hanyar cuka. Nah, itu. Inya cuka yang bahannya air buah anggur. Nah, itu. Tapi ada kena cuka yang bahannya apa? Cuka lahang, lahang anau. Apal tu lah. Lahang anau tu jaruh jar bahasa Banjar. Tahu kalau bahasa sini? Nah, itu. Inilah hasil kalam Syekh Ibnu Hajar, ya lah. Dan Syekh Ramli di dalam kitab Tuhfah dan Nihayah. Bermula memadai, cukup aja Pada pengenalan kita akan khamar itu jadi cuka dengan hilang nasywahnya. Hilang busa kah tadi? Busanya. Dan banyak masamnya. Nah, jadi mengetahui itu sudah kada lagi khamar, munnya masam ya tu lah, jelas. Dan tiada disyaratkan sampainya kepada kesudah-sudahan masam. Nah, dan harus menaruh khamar yang dihormati, harus menaruh khamar yang dihormati, yaitu yang diqasad, yang dimaksud pada memerah buah anggur supaya jadi cuka airnya. Nah, itu. Jadi kada apa-apa. Kita ni umpama baniat memang sudah, ujar kita, kita ini kenapa jadi merandam air buah anggur ni nah. Nah, niat kita bukan handak maulah khamar, niat kita handak menjadiakan cuka. Nah, itu hukumnya boleh. Nah, tapi kalau niat kita handak maulah khamar, bukan handak maulah cuka. Nah, sebelum inya jadi khamar itu sudah haram baandak di rumah kita. Nah, kaya itu nah pian. Yang kaya contoh, kalau urang tu lah ada botol, botol teh apa, teh apa, topi apa, topi miring kah? Botol topi miring itu nah, mun niatnya gasan bejual bensin gitu apa. Nah, tapi kalau niatnya mengoleksi bakas bahari aku minum-minum jadi, oh, koleksi di rumah, itu kada boleh, itu dibuang. Kada boleh gitu. Ya banyak aja orang botol-botol minuman tu dikoleksinya, mengatakan anu jar, pergaulan bahari jar. Nah, itu kada boleh, kada boleh. Makanya tu niat tu penting. Masya Allah, penting niat itu ya. Kalau dalam kitab hadis tu apa jar? Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya segala amal, sungguh hanyalah amal-amal itu binniyat, disertakan pasti dengan niat. Jadi kaya kita dudukan di sini ya kalo. Nah, kaya kita kena di rumah, besembahyang kah kita umpama di rumah, besalawat kah kita di rumah. Nah, itu berataan tu ada niatnya tu. Sebelum telaku, sebelum kita mengerjakan itu, umpamanya salawat tuh, mesti ada dalam hati kita tuh niatnya. Nah, sekarang kita teliti niat kita tuh apa. Andaikan niat kita bujur karena Allah, nang membalas Allah. Andaikan niat kita bukan karena Allah, nang membalas pun kada akan dibalas karena lain Allah. Jelas aja tuh pian. Jelas aja. Jadi niat kita ini kada mungkin kada ketahuan. Itu kan harus kita ingatakan bujur-bujur. Nah, harus kita ingat baik-baik berataan ya. Kalau kita orang beriman, orang Islam dipadahi, dipadahakan lawan Nabi kita, Allah tu Sami' Al-Alim. Jelas tuh pian. Allah tu mendengar lagi tahu. Nah, kada boleh kada bagi kita, harus kaitu. Yakin kita, kada boleh syak, kada boleh ragu. Mengetahuinya Allah lawan kita luar dalam, atas bawah, kiri kanan. Jadi kada ada nang keluputan pengetahuan Allah daripada kita. Pian sedih tu, sebelum sedih tahu sudah Allah Taala lawan kita. Pian bahagia tu, sebelum bahagia tahu jua Allah tu lawan kita. Han kaya itu. Sampai dalam hakikat di dalam kitab Hidayatus Salikin semalam pang. Nah, dikisahakan tawakal itu, tawakal itu pohon, tawakal itu buah. Adapun pohonnya, adapun akarnya itu tauhidul af'al. Mengesakan Allah dengan segala perbuatan. Kalau memang orang tu ingat segala perbuatan ini terbitnya daripada Allah, tawakalnya tu bisa istiqamah. Tapi kalau seandai kada ingat atau kada pernah belajar ilmu tauhid, tauhidul af'alnya kada belajar, kada akan sempurna tawakalnya tu, kada akan istiqamah. Maka hasil daripada tawakal tu gembira hati. Kada mau keluh kesah, kada mau kecewa, apalagi meratap, bah, kada mau. Nah, itu kehebatan tawakal tuh. Nya hakikat tawakal pulang, tampulu tekesah aja pang kita ni nah. Jadi tawakal tuh hakikatnya tiga kalo. Nang pertama, orang tuh meyakini bahwasanya Allah Ta'ala nang pantas ditawakali, yang pantas untuk mewakilakan segala perbuatan inya, karena inya yakini Allah tuh kada pernah zalim. Allah tu ujarnya selalu benar. Itu nang pertama. Nang kaya contoh kaya ini nah pian. Kita ada bisi pemimpin, contohnya ngarannya Amat aja dulu. Amat ini mulai lahir, tak lahir inya langsung bisi sifat pemurah. Han, lahir sudah bisi sifat pemurah. Han, padahal lahir tuh bepandir gin kada bisa, ngomong gin kada bisa, tapi langsung punya sifat pemurah, punya sifat nang paling bagus, kada pernah berdusta. Itu kita kenal itu, kita lihat itu karena tetangga lawan kita. Nah, setiap hari kaytu aja kerjaannya, kelakuannya, kada pernah ada kelakuan nang kada baik. Nah, setelah itu dewasa 30 tahun, langsung dijadiakan orang kampung kepala di situ. Nah, sekarang kita nang tahu sidin jadi kepala, maulah kita kada bahagia, kada senang? Senang kalo tuh, karena orang ini jadi kepala cocok, pas. Orang ini orang nang paling baik. Nah, kaya itu. Ini urang aja nah pian. Urang ini makhluk nih, nang masih bahingusan bisa, nang masih garing bisa. Adapun kita tawakal nih lawan Tuhan kita Allah, nang kada pernah mati, nang kada pernah garing. Nah, sekarang maulah tawakal kita kada hadapakan lawan Allah, kada mungkin. Nah, kaya itu ya kalo. Nah, jadi nang mana nang handak mentawakali Allah, diingatakan itu aja, Allah tuh kada pernah zalim. Segala sesuatu nang dijadiakannya tuh musti ada hikmatnya, pasti ada hikmatnya, pasti ada hikmahnya. Hikmah tuh kebaikan lah, pasti ada kebaikan. Garing umpama, ada kebaikan pasti, oh pasti ada. Pasti ada, pasti, kada mungkin kadada, pasti ada. Semakin banyak kita cari kebaikan itu, semakin tinggi derajat. Nah, itu jar, itu sampai-sampai di dalam bala tuh, di dalam bala masih dikoreknya, masih dicarinya. Mudah-mudahan inya masih banyak lagi bala janya. Hon, kehebatan orang ini. Mun kita makamnya lain lah. Mun kita munnya kawa bala tuh lakas habis aja sudah. Selesai gin sudah bala nih. Selesai gin sudah. Jaka sakit gigi nih, pabila ampihnya sakit gigi ini, jaka contoh sakit gigi. Nah, tapi kalau orang dahulu kada. Amun bala datang, senangnya luar biasa. Nya hikmah pang. Hikmah. Ada kalo jar, ad-dunya darul balwa. Dunia ini negerinya bala. Jadi cocok memang pang. Cocok memang orang beriman ujiannya di dunia, disakiti di dunia. Nah, setelah itu kena berbahagia di akhirat. Ya kalo ada kalo jar kisah apa jar? Jar orang bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian, gitu kalo. Tapi kalau orang sekolah bahari kada kaya itu pian. Kalau kami sekolah bahari kada kaya itu. Bersenang-senang dahulu, bersakit-sakit kemudian, senang lagi. Nah, kaya itu kami bahari. Kenapa nah? Nah, bersenang-senang tuh belajaran. Menuntut ilmu tuh senang-senang ngarannya ta. Itu senang-senang. Banyaknya orang di luar sana nang kada kawa menuntut ilmu. Makanya jar guru, ikam tuh senang menuntut ilmu. Nah, bersakit-sakitnya pas kena ujian. Ulangan tuh sakit tuh, ujian. Ya lah, makanya namanya ujian. Ujian ini kada ada nang nyamannya. Ya lah, ujian. Nah, setelah ujian apa? Bejalanan. Nah, itu. Nah, jadi kita pakai kaidah orang pondokan aja. Senang-senang dulu, sakit-sakit kemudian, senang lagi. Nah, itu. Itu cocok pinanya. Lah, kaya itu aja cocok tuh. Jadi berataan atau hukum kah? Nang kaya ini malam nah, maandak umpamanya air buah anggur diniatakan supaya jadi cuka, hukumnya harus, ya kalo. Nah, hukum itu di dalamnya musti ada hikmat. Inya kalau dalam usul, inya ada 10 mabadi, mabadil asyar, mabadil asyarah ya. Hukum yang ditetapakan itu ada 10 di dalamnya. Definisinya, hikmahnya, bahan kajiannya, yang mengajinya, apalagi ghayatuhnya, puncaknya, imbah itu pulang kesudahannya, manfaatnya, itu banyak tuh. Segala nang ini musti ada tuh itunya. Atau nang lain, kaya pian pakai sandal, itu sunnah Nabi tuh. Nah, dipakai sandal, memakai sandal tuh ada isinya. Nah, tergantung kitanya, munnya kita belajar, makin bagus kita, makin tahu kita, makin nyaman kita makai sandal. Munnya kita kada belajar, pang, ya sekadar itu aja kita tahu. Nah, kaya itu. Jadi seberataan hukum nang sudah ditetapakan itu pasti ada hikmah. Pasti ada hikmah. Nang kaya kawin, sama tu ada jua hikmah. Nang kaya urang handak kawin nih, munnya ada rezekinya kawin, kawin silahkan. Nang sudah babini kah? Nya handak kawin, ayo, kada jadi masalah. Ya kah, pian? Hah? Ya kah, kada kah? Hah, kaya itu. Atau nang balum kah? Silahkan handak kawin. Nah, cuman sesuaiakan, sesuaiakan dengan hukum, sesuaiakan dengan syariat. Kaya itu kalo. Littayyibina, littayyibina, littayyibat. Bagi laki-laki yang bagus, dapatnya bibinian nang bagus jua. Bibinian nang bagus, dapatnya lalaki nang bagus jua. Ya, jadi munnya handak bagus dapat laki, bagusi kita. Munnya kita seandainya kada handak bagus, jangan salahkan Tuhan mun kita dipilihakan nang kada bagus. Kan kaitu kalo. Nah, kaitu pian. Wa ja'alna likulli syai'in sababa fa'atba'a sababa. Kaitu kalo. Intinya berataan hukum nang ditetapakan oleh Allah, nang disampaiakan oleh Nabi, berataan tu baik berataan, kada boleh diingkari, kada boleh dimacam-macami. Lah, inya taufiqi sudah, taufiqiyah, tauqifiyah, tauqifiyah. Inya sudah tetap, kada kawa lagi dimacam-macami pian. Nah, itu ya kalo habis. Adapun khamar yang tiada dihormati, yaitu yang dikasad pada memerah buah anggur supaya diperbuat khamar airnya, maka yaitu haram menaruh dia dan wajib menumpahkannya dengan segera. Nah, itu. Kalaunya kita maulah air buah anggur, niatnya gasan jadi khamar, itu kada bulih, haram hukumnya. Itu langsung ditumpah. Leh, menumpahnya itu nah dapat pahala, pahala wajib. Nah, untungnya. Ya lah, ya. Dapat pahala wajib. Pada gampang-gampang pian, luar biasa ngaran pahala nih, ya Allah, ya Allah. Nya jar kada usah gin pahalanya, setengahnya aja tuh nah, 100 nih umpamanya lah, satu pahala tuh bagi 100, setengahnya bagi pulang, setengahnya bagi pulang, dihambur ke seberataan alam semesta ini nah, nang ada di dunia ini, itu berataan kada pernah sedih. Jakanya dihambur. Itu belum lagi satu pahala. Itu masih dibagi-bagi lagi, apalagi pahalanya. Makanya pahalanya ini cocok diterimanya di akhirat. Kada cocok di dunia diterima. Kada cocok, tempatnya kada pas. Nah, tempat nang pas menerima pahala tu kena di akhirat. Kena pas mati. Jadi lakas-lakas aja munnya handak menerima pahala, lakas-lakas mati aja. Nah, lakas-lakas berdoa lakas mati. Tapi jangan jua lah. Jangan, kita disuruh Nabi berdoa afiah, itu Nabian. Tapi kalau nya pina rasa ya kecewa, jangan jua, banyaki berdoa afiah aja. Inggih. Nah, sampai situ aja lah, pian lah, mudah-mudahan dengan berkah ini malam, dengan berkah Datu Kalampayan, nah, dengan berkah kitab Sabilal Muhtadin, kita yakin insyaallah Datu Kalampayan ni luar biasa orangnya, orangnya wali Allah Taala. Insyaallah sidin apa, menazarah kah, memandang lawan kita nang belajar. Mudahan alim kita berataan, mudahan paham. Mudahan kita diampunkan dosa dengan berkah sidin. Mudahan kabul hajat dengan berkah sidin. Mudahan seberataan nang susah-susah, nang garing-garing, mudahan sehat. Mudahan sehat afiat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aghnina bil 'ilm wa zayyinna bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.